tabok nu kaisa Tiliamrani bus by tei chini Jagadish Sarni gari Escort oro bormara salkago khulaioi boni driver rok boni Escort rok hospital roi hojak irma sungsang kha abo oko naidi gari rok abo hai ungui thangkha tapon Jagadish Sar oron gari bathajak kho naibaidi dalaikhe dora ongkha joto nu dera baikha je gari khungsar nongnai khorok sasi awongsi abong sakhainai ta phone khaihiba